Як шерихтають до ночного. Co oczekuje, że się случи у тим року? Všetci očekujú, že dáco ešte ruši na lepšie. Tí starší našu najveće idu na mir i takve stvari, a teraz baš meni nije prišlo da se na rozum, da su specifične, posebne, ali sigurno že očekujem da su ljepše, jak i to ti moji pajtaše. A ty? Ja tak by się z nim isto složil. Sam ljubio da bude co ljepše, da ne bude ratu i tak tvari. Všetko da bude ljepše jak 90. roku. Ja bi ljubio da bude to tim roku mir među všetkim ljudem, každý výroh među všetkima nam, da nam bude ljepše, da žijeme jak to smo žili, a nie da še vadzime. Samo to. Da bude bratstvo, jedinstvo, inflacija da nam ne bude veća jak toho roku, da bude veće penježoh u všetkih obiscoh, co da pojem, da še hlapci dječatela ljubja, da še nje vaze po nacionalnosti, da še ide do cerkvi i tak. Recimo, nije co pojas. Ви парох у Миклошевцу. Хто би ви могли пожадати за слідуючим роком? U sljedućem roku žadam, že bi se situacija zmirela, da šitsko ruši na ljepše i mojim parohijanom, a i šitskim ljudom na Švece žadam veljo Božovu blagoslovu, međusobne ljubovi, porozumenja i zlahodi. Boljem tak jak zložni, u počitovanju jedni drugih odnizme napredovac i budi šćešljivi. А ти? Ja želim, žebim dobro buv školar i žebim dobro učil. Все, дякуjem. Радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословена ты о женах и благословен плод чрева твоего, яко родила еси Христа, Спаса и Избавителя душам нашим. Богородице, Діва, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословена ты во женах и благословен плод чрева твоего, яко родила еси Христа, Спаса и Избавителя душам нашим. Мария, Господь с тобою, благословена ты во женах и благословен плод чрева твоего, яко родила еси Христа, Спаса и Избавителя. Благодатная Мария, Господь с тобою, благословена ты во женах и благословен плод чрева твоего, яко родила еси Христа, Спаса и Избавителя душам нашим. Богородице, Діва, радуйся, Діва, радуйся, Марія, Господь з тобою, благословена ти во женах і благословен плод чрева твоєго.
ja narodem, ale vidno to ti dražki, co ja po njih hodem, ale vidno to ti dražki, co ja po njih hodem. Draški bili šercu mili, medi to poljani, čom se teraz zarosnuti spila koročani, čom se teraz zarosnuti spima koročani. Pošla mila njeckim hodit, draški zarastaju i korovče, a mnje žali, šerco prikrivaju. I korovče, a mnje žali, šerco prikrivaju. Samo pomali. Gdje si ti? Ja, sve dobro. Dobri deň. Vatnjaka, pođeme teraz služba budemo, do službi, ideme do autobusu, ideme na tome. Ideme toga do autobusu. Sam se znaju vidjeli? A co?
Javite,